Volongkom-aji long HSLC lapen HS aSatlang angthek na to aphan karcho pon. Wo signify ner kebarni lakha kre silang per MSC constituency an parta Volongkom-aji rai komasai khyang kangke parlo an HSLC lapen HS aSatlang along kache pon duna to aphan karbi chokamara song Volongkom-aji aru atum pen karcho ame padapon. Son sing deng hini karcho pona me ke paman pona long alang le tumak mang pona teng pen bang pharut troka bang pu bang phiaphan archo ponji buka chesiga teng pen bang pharu pli abang pu bang phia to phan archo pon long nu pusi than pachini pon karcho ame long aluhia man pen KEA tiripia me phu hakim rong pi KLA tiripia me ame phu kamsing hanse Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron pen chenglok man pengedo ke thege dinga tum chetong dunsi RD pidun Volongkom-aji pen rakes rong pharnang ke pali abirta Malong News. Volongkom-aji karbi sukamar asonga hinpen tini abangso kita aklam Volongkom-aji long ke bangdeng la pen ke hini ang dengki unu tuhan si karcho maybe pono na solong anutin manting alohi tum sedame isi boson se lo kacharli hin aprang ke dam ni la pen kososo ang deng kacharli si kopi ahin kacharli nai mala hai ang deng do asdame chathan chimum pon lapen ke lo kacharli ki un atam sedame alang tum ning kar sapen pini karcho melong che tong din tan ning parong no lapen ke do ana bang putum sedame mate nelitum ahin ning sedame anso se ilitum karbiang long long bangke ilitum lo kacharli hung pik nang jila lapen ke atokano ke do tum han ansetame ilitum la non ang ke chitong din pen an parta rong rup arlo do an tum stame ilitum inthur ponang ji palam se chathan pono basi nelitum aluhi pen ang ke chitong atum do ansetame la kolia mate Volongkom-aji karbi chokamara song mate karbi employee association claim jabang alang litum hanstame nelitum chorotikang no la sona award sai la sona lam kecingwai cing sai pon patu pon mono tangte elitum karbiang hong lapen west karbiang hong mate karbiang hong autonomous council angbong setame elitum lokacharli tomon japonji asi lasebang kacerabang kacetu ke kenang sok matasi elitum tanang cetong ardo sordang ke la government school pen mate private school ka check ko ti la private school long tumbang si metric ke pass bang ong choti samela government school ma hubida to office me ke fellow bang do ti la so ko thak ni government school la pen private school along architect la bangke asabu ge do nangkok adi bangke elitum government school long bangke elitum teacher le appointment pg pusame la ke process ateng nam nangkok apor nangkok nasi hala hai bangke private school along bangke latum ge inut jongjong si kachari lama se pini teacher ade pusame pinap mat alang tum che pon sedame elitum government school long bangke ala so a process ateng nam nangkok pasi lapen ke lo kethan peni ahin steme elitum pini yang litum peni cepat ribu pon along bangko ana pini alu chardio soman si tong tonik lah pini ene ke target ke nitum bang pharut rok hai lapen ke cetong ke ni kemathat ke pilong ateng pen ke certificate la hai ke ron pon long ateng ke pharut libak pilong lu pusi mathal piposi tang de bang pharut rok target pen la ana tum si tong tonik ke la solam te pui la solam te ke nilitum la bang aporta mane he papichat ason lo lapen men la son lo la tum adhoke college dam elo chal college long dam elo charli phanen son dam elo bisi ke karbi student hase pini bana nitum pen bisi ke karbi student tuhan bang asotum han ponpe ke bang jilang lang me ason bi ponji phan bi pon thulang pusi mathalo anse osomar phan aning ki rung ponje phan Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.